Psalms 133:1 te koa nishina, "Look at how good and pleasing it is when families live together as one," koina. Family ekta kuri kena thakia tu kiman bi bhal, kiman bi sundur kuri kena thaka nishina. Aji ami khan yate Tuluni ami khan festival laga naam para ami khan yate ami khan laga pratna ghor Living Generation te Aghuti to yate ahi kena ase. Ami khan family khan, Living Generation staff aro ami khan family khan milai kena eke log ami khan khushi para ami khan yate aji to khana khabole ase. Tuluni ase hoile bi aji to ami khan jungle te ahi kena ase. Etu karne dikhai dibole ase apni khan ke de. Dukan fresh. Dukan fresh. Dukan ni aji tu Tuluni ase hoile bi organic khan hi khabo. Kile mane bimar bi bishi hoi ase ajikali na, etu karne fresh fresh. Mangso kacha bishi khaile bi gao karne thik nai, etu karne. Tuluni number etu karne organic. Enika khabo. Ye ahingu nika. Pumpkin la ase de. Etu tu pumpkin laga. Ahingu nika. Oh, eman fresh. Etu bi squash pata ase de. Ami khan etu tu kuti dhuria nai. Next time khabo etu tu mon. Wow, koiti, sim. Sa tamne bai bhuk lagi jai ase. Etu pata mola favorite. Tita kuti laga pata hai. Aya, fresh, fresh. Etu bi khabo de, aji tu. Ulaga nle. Kumura laga pata, etu bi eman fresh. Aji tu etu bi khabo de, etu laga pata pabo kumuli khan tu. Chingi ase. Hello, bi oshkim diba ne? Lucky thulba ne? Aru opor te bi uthibo. Yate bi. Aibe. Hoise etu tu. Yate bi uthi kena kha la sabo de, aro olai na ase na nai. Ase. Bhendi bi, kumura bi, marcha bi ase. Yate para bi chingibo. Mangso kha time te aro marcha nakhaile bi matha te lagi jai na. Etu karne ami khan, oi, eman fresh. Thik majot te eman sundur para olai na ase pata ei. To pai na eman sundur para olaise. Etu bi milai na khabo. Eman sundur oi. Wow. Kacha para khabo ami khan bhendi etu tu na. Bishi fresh ase aro eman dangor dangor hoile bi kumuli kumuli ase karne kacha para khabo karne. Enia kacha para direct khaile tu etu gastric olai na, etu karne. Takhan ami khan olop tai laga etu khan tu, chuli khan tu olop sapha kuri kena. Fresh, sida chingi thake etu khan hi khabole ase de moikhan tu. Etu bhendi kacha, etu khan boil kuribo. Aro etu akha na. Tita kuti laga pata dangor la na. Etu khabo de. Fresh. Khuni logote baka ase, etu mokai bi lagai na, bakai na khabo de. Enika lagai na kha tu. Moi bi try kura na, aji try kurile ase. Wow. Kumuli khan ase etu tu. Etu khan sob tu ami khan yate pratna ghor laga, pratna ghor para ola khan hi ase de. Etu khan first sob bi organic hi ase. Aro Tuluni ase hoile bi ami khan pratna ghor para eman sundur sundur olai kena ase. Bhendi, begun aro etu pata khan de sob eman sundur sundur. Isor para ashirwad di kena enika ase, etu karne apni khan ke bi etu dikhai di ase. Aro etu tu ami khan Gilgal Kokhe laga aam ase. Sob khai kena etu olop bachi na ase, etu apni khan ke bi dikhai di ase de. To ami khan etu khan hi khabole ase, aji ami khan organic mangso logote ami khan fresh fresh ki pratna ghor para olai kena ase. Etu khan hi ami khan aji khabole ase de. So, ami khan tu enika Tuluni thakile bi olop mangso tu enika jungle te ase, etu karne ami khan tu enika family bhorta ase, etu karne enika. Enika kurina he kha ase ami khan aro mokai lagai kena jungle style para he ami khan toh enika ase bacha khan bi. Aro cow bi ajikali bimar la season ase, etu karne enika olop sukai di kena enika he. Ajna aro etu pata khan, bhendi etu khan sob etu pratna ghor para he fresh fresh ula khan ase etu. Family khan sob enika kha ase de ami khan toh. Thik ase. Hello. Alo shi jukha bene nung ne. Yo. Cho, dadi bi sob dhulai na rakhi ase, enika uthai na fresh fresh kha ase. Lukai na khai ase. Lukai kena bi kha ase, aro tai ekla eman bishi kha ase, oi. Khabi toh koi. Wow. Kheti bhitor te enika lukai na kha ase. Mister ase ba. Enika khai ase. Etu sob kheti para ula laga full organic ase de. Mamuli nohoi de, komti komti khai ase. Akuni chutney, akuni chutney. Etu bi bagan para ula nai. Etu wi, aza gibi. Iman baba. Aina, aina. Bhat khabole hoise. Alo shi juwe ne. Dul la number olop bhal para khai kena bi dikhabi ami khan. Pai shi jenge na. Agle shi jenge ba. Hello.